Aaqqissuuttornerit pappiaranik aaqqiiniarnerat utaqqiinnarparput, pappiarat aaqqilluariarpata aallarteqqissaagut. Unammisut ukioqqortussutsit assigiinngitsut marluk massakkut unammiussaassapput. Tassa massakkut takusinnaasakka malillugit annerpaamik angusaqartup 120 pointit angunngilai, kisianni tassa nalinginnaasorujussuuvoq taanna pikkorissat 200 pointit missangajalluinnaanni pissarsiarisaraat eqqaamaniarpara. Ungaarpiareerpoq, tassa aallartiinnarianngorpugut. Unammineq aallarteqqippoq, tamatumuunakkut unammisuupput Ungaaq Tobiassen 20-34-llu akornanni ukiulinni timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniunnermi peqataasoq, saniani Elias Ole Inuusuttoq Eliarsi, tassa angutini utoqqasaani nukarlerni unammeqataasoq. Massakkut innaqatsineq naammassivaat ajunngitsumik. Palluussineq. Palluussineq Eliarsip takanna ingerlappaa. Ajunngitsumillu makillugit Ungaap kinnguffik paarlallugu misilerpaa. Ungaaq Tobiassen kinnguffik paarlallugu kusanarluinnartumik makippaa. Eliarsi palluussilluni aajuna saamiup tungaanut iluatsilaarsuiniarlugu paasini appartoortillugu kinngoqqikkami aappassaaneernissaa soorlu ilimanaq. Tassa Ungaaq Tobiassenip kinnguffik paarlallugu illukisaarlugit makippai tamaasa ajunngitsumik. Tassa taaguutit qangaanerusaartoq tusartakkagut massakkut tusassaajusarluinnakkagut atorlugit oqaluttoqaraluarput ilaanni paatsuunganartoqalaartassagaluaqinersoq. Eliarsi pakassummillugu massakkut makippaa illuatungaannissaaq qularnanngitsumik. Kinnguffik paarlallugu makeriarnerani takunnginnakku. Aap, Ungaaq pakassummillugu. Ala. Iluatsingajalluinnarlugu kinnguleraluarluni toqqalluni tassa taanna periaaseq maqaasinartartoq. Puseqqileraluarluni paatiminik aalatseriapallakkami. Aalatseriaatsiarluni makeqqikkami. Ilu ajunngitsumik pivaa aappassaaneernissaa soorlu ilimanaq. Eliarsi kinnguffik paarlallugu massakkut illukisaarlugit pilerpai, tassa taannaqa maqaasillugu tullianut ikaarsaariataarmat imaluunniit tulliit periataarmai pakassummillugit. Ungaaq pakassummillugu iluatsippaa talerpimminik. Eliarsip aatsaat pakassummillugu massakkut pilerpaa. Tassa pisaraluani peqqilerpaa. Aap, oqimaagerpasilaartunnguamik iluatsippaa Ungaap. Eliarsip kasuupilorujussuarmik makeqattaarluni aallartippoq ukiualussuit uninnganikuullutik. Ungaaq pakassummillugu aamma iluatsippaa. Eliarsip aappassaaniilerpaa siullermeernera akuerisimannginnamikku. Aap, tassa periarfissaq taanna iluatsereeramiuk, imaluunniit makereeramiuk, misileqqissinnaanngilaa kisianni soorlu iluatsikkaa. Tassa dommerit aalajangiinnerat taakku allatulaaq uagut isiginnitsinni allaanerulaartarami Ungaap makeriakkani iluatsippaa. Masikkut pallortillugu immaqa aap Eliarsip pakassummillugu. Tassa ataatsikkut oqaasertalersorniarneri oqimaalaartut ataatsikkoraangamik Eliarsip siullermeernermini iluatsinngitsoortarsimagamiuk aappassaaneertinneqartarpoq pakassummillugu. Tassa assamminnik paatit mulingi tiguliiluunniit attoqqajussaannginnamik. Atortugut siullermik isuguteqqaalaarami. Aap. Tassa sialuk sakkortuallaalermat kalerrinneqarneq nalillugit aallakaatsinerput taamaalillugu unitsittariaqalissavarput atortorissaarutigut sialummik innarlerneqaqinammata. Ullumikkut juulip ulluisa 16-ianni ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq nermik aallakaatsinerput tamaat killipparput. Ullumikkut qujagallarpugut aqagu allunaariaqattaarnerit Inussivimmi ingerlanneqalerpata aallakaatsileqqikkumaarpugut, tassa sialuk sakkortuallaalermat sialuk pissutigalugu aallakaatsinerput unitsikkallarparput. Aqagu takoqqissaagut, tusaqqissaagut, ajunnginniarisi, qujanarlu ullumikkut.